A kia eke ki Matanuku, kia eke ki Matarangi, kia eke ai ki tēnei whenua tauhou hei kai māu. Manawa mai ai te putanga a te Ariki, manawa mai ai te putanga a te tauira, manawa mai ai te putanga a te pukenga, manawa mai ai te putanga a tēnei o tātou tākuta. Kia eke ai ki runga rupe, kia eke ai ki Rangitāhuahua, kia eke ai ki te wai unuroa o Wairaka. E whāinuinu nei tātou, kia turuturu ki uta turuturu ki tai, Te whatu kei au, ko te whatu kei a koe, ko tōku manawa, ko tō manawa, koia rā e rongo whakaerea ki ki runga tūturu o whiti, whakamaua kia tīna. Tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. A kāti, koutou kei ngā tihi o rongo i ngā maunga, koutou kei ngā ngutu o ngā awa tupuna, koutou kei ngā tāhuhu o ngā whare kōrero puta noa i te motu, ā, puta noa i te ao, A tēnei rā ko Te Whare Wānanga o Wairaka, tēnei hoki tonu rā ko Te Kupenga o Mai e haoa mai ai i a koutou ki konei, ki tā tātou whare kōrero, tēnei e hora atu nei te takapau whāriki kōrero o tēnei kaupapa, o tēnei wānanga, ko te kura. Ko te kura kura, ēnei kaupapa katoa e tūhonohono nei, e paihere nei i a tātou. E paihere nei i a tātou ki te wāhi ngaro mō ō rātou manaakitanga, nō rātou me kī ngā werawera i kai ai tātou ko te hunga ora i te haunga ahi o te kai, i te haunga ahi o te kōrero, i te haunga ahi o tō tātou reo tēnei te whitawhita atu nei Tēnei te ngiha atu nei ki a koutou katoa. Nō reira au ka mihi. Ka mihi au ki a koutou kei ngā ihi, kei ngā wehi, kei ngā whakamataku, huri noa i te Ika a Māui Tikitiki a Taranga whakawhiti atu ki te Waka a Māui, tēnā whakatōpū mai. Whakatōpū mai kia whāinuinu tahi ai tātou i te te wai inu roa o Wairaka, mai raro i tēnei o ngā kupenga o Mai e haoa mai nei i a koutou. Koino rā tāku he whakataki ake i tā tātou wāhanga, i runga anō i te kaupapa o te reo Māori, tēnei ko te wiki whakanui tō tātou reo, otirā, ko Māhuru Māori, ā, ko te kaupapa o te reo Māori e, e, e whanake tonu nei e whakaoreore tonu nei e koutou, otirā e tātou, otirā e tō tātou pukenga nei, ko tēnei o tātou manukura, e tika ai taku whakamihi atu ki tēnei o tātou māreikura, tēnei o ngā kaingārahu o te reo Māori, tēnei o ngā raukura o te reo Māori, otirā i roto i te kohanga reo, i roto anō hoki i te kura kaupapa Māori, i roto anō i te whare kura Māori, e hoki ai ōna ā, ki tō, ki tōna pārekereke, ā, ki te marae o Hoani Waititi, otirā, ki ngā tūmanako whare puni, ā, e puni ai tātou katoa ki tōna ahurea, ki tōna tuakiritanga. E kīia ana ko tōna pukapuka tēnei, inā kē te matatoru o tēnei pukapuka, ā, he rau kōrero kei konei hei mātauranga mā tātou nāna, ā, ēnei whāinga nāna i, i whakaemi mai, i whakakao mai ēnei kōrero e kīia ana, he kura hapainga, he kura waka, he kura kōrero, he, ko, he kura huna, he kura kura. Nō reira, au ka whakamihi atu ki a koe, Tākuta Jennifer Martin, ngā mihi o Te Wiki o te Reo Māori ki a koe. Ka pai, tēnā koe e te tungāne, ā, otirā tēnā tātou, ā, kua hono mai i tēnei ahiahi. Ā, me pēwhea e whai atu ai au i ērā, ērā kupu āu, ā, kei te tungāne a Eruera hoi anō e mihi ana, ā, e mihi ana, ā, ki te pōhiri kia piri mai au hei kaikōrero i tēnei, i tēnei ahiahi. Ā, me taku noho whakaiti i tērā, i tērā tono, um, taku whakaaro tuatahi, he hapū ngā hua ka puta i ngā kōrero a tēnei, a tēnei uh, ihuhupe. Hoi anō, kua, kua piri mai au i tēnei ahiahi nō reira e mihi ana. Otirā e mihi ana ki a koutou katoa ā, kua, kua hono mai. Ā, tika ana, ā, kia āta whakamohio atu ko wai au, ā, te taha o taku whaea, ko Tarakiha te maunga, ko Te Akau te moana, Te Taomaui te hapū, ā, Te Rarawa te iwi, ā, nō roto mai i tēnei, ā, o te Hokianga nui a Kupe, ā, taku kāinga, taku pā kāinga, ā, ko Mitimiti. Hoi anō, ā, pēnei me te, ā, rau Māori nei, I whakatupuria au i konei i te wao raima o Tāmaki Makaurau, ā, otirā i te uru o Tāmaki Makaurau, ā, he mea poipoi, ā, e ngā kaumātua kuia, e ngā kaiako, ā, e ngā whānau katoa, ā, o Hoani Waititi Marae i roto i ngā tau. Ā, ka mutu kei konei tonu, kei Tāmaki e, e noho ana, ā, e mahi ana, ā, i tēnei wā. Ā, ā-mahi nei i tēnei wā e rua, e rua pea aku, aku mahi matua, ko tētehi waewae ōku, ā, kei te Whare Wānanga o Tāmaki, ā, e whakaako ana i te reo Māori. Tērā atu waewae ōku, ā, kei te taiao reo Māori tonu, hoi anō, ā, ko māua tahi ko taku tuakana, ā, ka mahi i raro i te maru o tō māua, ā, whakahaere o tō māua pakihi e kīia nei ko, ko Paetū, ā, ko te reo Māori te kai, ā, o te pō, pō te ao. Ā, I raro i tērā, i tērā uh, kaupapa, he kairangahau au uh, te taha o Jenny Lee mā, uh, te Wānanga Wairaka o Tira i ngā wai a te tūi. Nō reira, nei au e, e mihi atu ana ki a koutou katoa uh, i tēnei ahiahi. Tēnā tātou. Tēnā rawa atu koe Jen, e mihi atu ana ki a kōrua ko tō tuakana me ā koutou mahi nui. Ko tō reanga, ko tō reanga ko koutou te ihu tai o te hunga i poipoi, i opeope, i āta, i āta whai i roto anō i ngā whakaakoranga a Hoani Retimana. Waititi i roto i tēnā kaupapa o o te kohanga reo, o te kura kaupapa me te wharekura. Ā, taihoa ake nei ko te whare wānanga pea a ngā rā e tū mai nei. Whare wānanga Māori tūturu i runga i tērā marae o tāua. Engari e tika ai, e hono ana, e hoki ai tō ki tō pānga ki a Hokianga Whakapau Karakia, he pēhea tēnā, kia, kia kōrero mai mō ngā mātua e tika ai, ngā mātua i, i āta poipoi, i āta whakatō i te reo, i ngā tikanga, i te ahurea, i, i a kōrua, i a koutou i runga o Hoani Waititi Marae. Āe hoa, waimarie pai mātou, ā, kua roa au e kōrero pērā ana, waimaria pai mātou, ā, i te momo, ā, i a Whaea Katarina, i te Heikōkō, ā, i a Papa Pita, i a Nanny Aroha, ā, tae pū atu ki a Nanny Mākere mā, ki a Nanny Hārai mā, rātou katoa i whāngai mai i a mātou. Ā, engari ko ngā kaiako katoa, ā, ko ngā mātua katoa o tērā wā, ā, i āta poipoi i a mātou katoa, anō, anō nei he tamariki mātou, ā, nā rātou. Ā, mō tōku whānau ake, ā, i, i tino whai oranga mātou i tērā whakatupuranga. Ā, nā tērā, nā tērā marae, nā tērā kura i, i whai reo Māori ai, ā, mātou ko taku tuakana, ā, ko taku tungāne. I te mea, ā, ko te reo, ā, i te kāinga, ko te reo, ā, o aku mātua, hakoa he Māori taku whaea, ā, kāre ana reo Māori, ā, nō mātou e tupu ana. Ā, nō reira, ko te reo Pākehā te karawhiu i te kāinga. Ā, aku, taku, taku karanimā, taku karanipā rāua tahi, āe, ā, he reo Māori rāua, ā, engari i te nōtaki rāua e, e noho ana. Taku karanimā, ā, nō te, te tīmatanga o tēnei tau nei ia ka, ka pau ki te mate, ā, hakoa he reo Māori me te ataahua o tana reo, ā, nō mātou e tupu ana, ka ā, whakaae kia tukuna mātou ki te kura kaupapa Māori. Kāre ia i hiahia ā, kia ako mātou i te reo Māori, ā, i te mea koia tētahi o tērā whakareanga ā, i tūkinotia, i patua ā, mō te kōrero Māori te take nōna i te kura. Nā reira, ā, ko te whakaaro i roto i a ia, Me kaua aku, aku mokopuna uh, e ako i te reo Māori, kei pērātia anō hoki rātou. Uh, nā reira, e aroha ana tērā, tērā tūāhuatanga, kāre mātou i, Mātou ko taku tuakana, ko taku tungāne, i waimarie ki te reo o te kāinga, o te nōta, ā, nō mātou e, e tupu ana. Ā, nā, kia pono te kōrero, ka mutu kua tuhia katoatia ēnei kōrero ki taku, taku tuhinga. He wā tōna i tino, i tino pukuriri au e, i tērā tūāhua, ka, ka, ka hōhā au ki taku, ki taku kuia, te whakaaro, He aha koe i kore ai e kōrero Māori mai ai ki a mātou? Um, nā te mea pono, ka hoki ki te kāinga, ki te nōta, ā, ko te reo Pākehā tana, tana reo karawhiu mai ki a mātou. Nō reira, āe, he wā tōna i au e tupu ana, ka, ka, ka pukuriri au ki a ia. Hoi anō, ka taka te wā, ka pakeke haere ngā whakaaro, tahi au ka mārama he aha ia i pērā ai, me taku, taku aroha nui ki a ia. Mm. Um, engari, i ngā tau uh, kua pahemo ake nei te whānautanga mai o aku irāmutu, Ko tētahi kua tata uh, ono tau te pakeke, uh, kei te kura, kei Waititi ako ana, uh, ko te pōtiki toru tau te pakeke, uh, ko te reo Māori, uh, ko rāua reo tuatahi, tō rāua reo matua. Nā mm. tērā uh, i tīmata te rangona o te reo Māori o taku kuia, nā te mea mōhio tonu ana ia i te wā, te wā o te ora, uh, me kōrero Māori ia e pai ai tana whakawhitiwhiti kōrero ki ana mokopuna. Nō reira, i roto i ngā tau e rima, ā, kua pahemo ake nei, ā, i tino rongo au, ā, i te hua o te noho ki ngā rekereke o taku kuia me te rongo i tana reo. Mm. Ā, āe, ā, nō reira, nā tērā tūāhua, Ka mārō taku kī ngā wā katoa, ā, nā Te Kura Kaupapa Māori au i whai reo ai, nā Te Kura Kaupapa Māori ā, taku whānau ā, i whai reo ai. Nā tērā, ā, ka whakamānawatia te kaupapa ā, e mātou, haere ake nei. Mm. Ā, Āe, ka, ka, ka mutu pea i reira ā, mō tēnei wā, e hoa. Āe, rawe, rawe te rongo atu, i tahuri mai tō kuia, tō karani, ki, ki a koutou, ki tā, me a koutou mokopuna, ā, irāmutu, pōtiki, i tana rongo i te reo e tika ana māu pea e whakatika mai, ā, i te rongo o ngā mokopuna e, e kōrero Māori ana. E, i, i, i huri pērā ia i, i te rongo o ngā, i te whakatō mai o te reo i roto i a rātou? Kāre kore, koirā, koirā te, te whakapono. Ka, he rite tonu um, te kōrerotia o tērā e māua ko Steph, e, e māua ko taku tuakana. Um, nā te mea, ki te kore ia e pērā, mēnā kāre taku kuia i kōrero Māori, kua kore ngā tamariki e mārama ki a ia. Te mea ko te reo Māori tonu, uh, te reo ka kōrerotia e rāua um, i ngā wā katoa. Uh, nō reira, kia, Kia aro pea ki ta, ki aku mahi rangahau mō te kairangi e hoa, ko tāku i, i aro ai ko ngā hua o te Kura Kaupapa Māori. Koia pū tētahi o ngā hua nui. Mm. Uh, ki a, ki a au, mōku ake. Um, ko tēnei whakareanga, ko, ngā, ko, te, whaka, ko te reanga a o aku irāmutu, mm. e tupu mai ana, uh, ko te reo Māori te reo tuatahi, ko te reo Māori te reo uh, i ō rāua moemoeā. Ā, ko te reo, ā, te reo ka rangona e rātou i te kāinga. Ko te reo Māori te reo, ā, ka whāngaihia atu e ō rāua mātua, engari e ō rāua, ā, whaea kēkē, matua kēkē katoa. Ko te reo Māori te reo e kōrero nei rātou ki ō rātou hoa. Um, koirā pea tētahi o ngā huanui. Ki te whakataurite au i taku whakatupuranga mai, me te whakatupuranga mai o aku irāmutu, kei te tino kitea um, te rerekē, um, me te pai, me te pai uh, o tērā, o tērā tūāhuatanga. Ai. Ki a au. Mm. I tika ai te, i eke ai te kōrero, uh, taua kōrero raka, uh, ko te reo te kākahu o te whakaaro o tēnā, o tēnei whakatupuranga e kōrero mai nā e koe, nē. Uh, ko, te, uh, ko te reo te, te mauri me te mana o, o, o tēnei whakatupuranga, kīhai pea i, tō, i te whakatupuranga o tō kuia, Nā, i pērā rawa te ora, pērā rawa pea te aro mai o te nuinga ki tō tāua reo rangatira, ki tō tātou reo rangatira, ā, kua huri te tai, nē? I roto i te whakatupuranga, tō koutou na whakatupuranga me te whakatupuranga whai muri iho. Nā, ki a koe, E ora pēhea nei te reo i roto i ngā tau 30 nei kua mahue ake e taku rangatira? E ora pēhea nei? Ora, e kōrero ana koe mō te whānuitanga o te, te reo? Āe. Uh, ki a au, ki a au, uh, āe, kua pakari haere. Mm. Um, āe, kei te ora te reo i te mea kei te kōrerotia uh, te reo Māori. Uh, hoi anō, he nui tonu uh, ngā mahi me whakatutuki e ora mārika ai te reo, uh, e toitū ai te reo uh, hei ngā, ngā tau uh, e haere ake nei. Uh, Ki te whakaaro au ki tōku taiao ake e kī ana au āe ora ana te reo i te mea ko te nuinga o te hunga e whakawhitiwhiti nei au, tahi nei au hakoa i te mahi, i te whare korikori, i hea rānei, he reo Māori te nuinga o aku hoa, nō reira, Mōku ake, ka kaha te rangona o te reo i ngā wā katoa, engari mōhio ana au ehara i te mea e pērā ana i ngā whaituā huri noa i te motu, ehara i te mea e pērā ana i roto i ngā whānau katoa huri i te motu. Kai te mōhio pū tātou, ko te nuinga tonu o ā tātou tamariki kei, kāre i ngā kura e ako ana, nō reira, he, ko mātou tonu, ahakoa ko te, ko te tokomaha o ngā tāngata i taku ao he, he reo Māori, ko mātou tonu te tokoiti mēnā e, e whakataurite ana ki te whānuitanga o Aotearoa. Nō reira, āe, he taumata kua ekea, engari he, he nui noa atu ngā taumata me eke e tātou e kī ai e ora mārika ana te reo. Mm. Koirā noa ōku whakaaro i tēnei wā. Tika, tika katoa. Nā, i ahau, tāu e hoki mai ana ki tō, tō tāhutatanga, tō tohu kairangi, nā, koia tēnei ko ngā hua o ngā waewae i rapa, ko ngā hua o te kohanga reo, o te kura kaupapa me te wharekura. Uh, kia kōrero tāua mō ngā hua i roto i roto i, i ngā 30 tau, 40 tau mai noa pea i te whakatuwheratanga o, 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 o ēnei kaupapa katoa. E hoa, he nui, he nui ngā hua. Uh, kia, kia kī ake au, uh, taku, taku rangahau i aro pū au uh, ki tō mātou kura ake, uh, ki Waititi, hoi anō, kāre kore he hāngaitanga ki kura kē atu. Nā, he, he take i pērā ai, kei te āhua uh, o taku whakarite mai i te kaupapa rangahau. Tuatahi, uh, e whakapono marika ana au, ka mutu kei roto i Te Aho Matua te whakaaro, um, mā tērā me tēnā kura, tērā kaupapa e whakahāngai ki, tō rātou, ki ō rātou ake kura. Nā, nā reira, ko ai au ki te kōrero uh, i ngā taumata e tika ana kia eke ai tēnā me tēnā kura. Mai ia kura rātou anō hei kōrero. Uh, nā reira au i aro ai ki Waititi. Hoi anō, um, kia, kia wāhi kōrerohia pea ētehi o ērā hua, um, te horopaki o Waititi, he, he kura tāone. Ah. Nō reira, ko te nuinga uh, o ngā tauira e whai wāhi, o i whai wāhi atu ki te kura i te wā i a au, ka mutu ka e āhua pērā ana uh, i tēnei wā. Ko Mera, mōhio ana au kua piri mai a Mera, kāore kore kei te mōhio ai ia. Hoi anō, um, e noho ahi tere mai ana uh, i Tāmaki Makaurau nei. Nō reira, kāre i te noho uh, ki ngā wāhi uh, ki o, ki o mātou ake ūkaipō, nē. Uh, nō reira, tērā kura i... Nā tō mātou whai wāhitanga atu ki tērā kura, i whai hapū anō, i whai kāinga anō, i whai marae anō mātou e noho ahi tere mai ana uh, ki Tāmaki Makaurau. Nā, ko tētahi o ngā hua nui o tērā tūāhua, ā, ka whai hononga tonu mātou ki te ao Māori, ā, i tēnei tāone nui nei, ā, e kitea ana ngā iwi o te motu, ngā ahurea, o te ao, ngā ahurea o te ao me ērā tūmomo katoa. Nō reira, nō te whai wāhitanga atu, nā te whai wāhitanga atu ki tērā marae, ki tērā kaupapa, mm. i pakari tonu ai ngā here uh, ki um, ki te ao Māori, um, me ērā tūāhuatanga katoa. Kāre kore ko te reo tētehi o ngā hua, kua kōrerotia kētia tērā. Um, taku whānau ake, uh, karekau he reo i te kāinga, nā reira katoa, ā, mātou i ako ki te kōrero i te kura. Ā, nā ngā kaiako, nā, nā tērā whakatupuranga mai i kōrero Māori ai ā, mātou. Ā, nā te tupu mai i tērā, i tērā taiao, kua, kua māia, kua tupu tētehi momo māia ki a au i roto i ngā, i ngā raukura, ā, kia pakari te tū i te ao Māori, ā, engari kua āhei tonu te whakawhiti atu ā, ki waho atu o tērā taiao, ki ao, ā, ki ao kē atu. Mm. Ā, kia whakaaro ake au ki ngā whānau, whānui, ā, o ngā raukura, nō reira, tētahi o ngā aronga i taku tuhinga, kaua ko ngā hua ā-tohu mātauranga nei, ērā momo, ā, me ngā hua ka puta ki ngā tauira ake, engari ki ō rātou whānau ake. Nō reira, kia pono, ka, kua roa nei te wā kua kore au e pānui i tērā tuhinga, hoi anō, e mahara nei au ki ētahi o ngā kōrero i puta. Ā, Nā te mea i tupu mai ngā tamariki i te kura, ka hoki ana ki te kāinga, ahakoa kāre pea he, he reo Māori i te kāinga, i, he mea whakaaweawe tonu ā, i ngā tāngata i ō rātou whānau ki te kōrero Māori. Nā reira i, i wāhi tupu ai te reo ā, i roto i ngā kāinga. Ā, taku whānau ake, āe, e, e āhua pērā ana, taku pāpā, mm. Pākehā, taku pāpā, tupu Pākehā mai, kāre ana reo Māori, engari, i roto i ngā tau, kua tere, kua tere mau i a ia ētehi kupu, ētehi kīanga, mm. ētehi kōrero, e pai ai tana whakawhitiwhiti ki ngā mokopuna. Um, mahara nei au tētehi rā i, i te kāinga au, ka rongo au i taku pāpā i te rūma noho e mātaki ana i tētehi whakaaturanga. Taku mahara ko tētehi o ngā whakaaturanga uh, pānia, ka mutu i te whiu pātai ia, uh, te reo Māori. Taku pāpā i te noho me te whakautu i ngā pātai, ka moho, mōhio ki ngā pātai, nō reira e mārama ana ki ngā kōrero, kāre pea e, e, um, kāre pea e taea e ia te whakawhitiwhiti kōrero i te reo, engari e mārama ana. Nō reira, koira pea tētehi o ngā, o ngā hua, um, ko te, i waho atu o ngā tauira, ka, ka whānui te horapa uh, o te reo i roto i ngā, um, i roto i ngā whānau. Ai, ah. ai. Ana, whānui haere te reo i roto i ngā momo horopaki. A kia kapohia ake te wairua o te kōrero uh, mō te haere ngātahi, te ako ngātahi rānei a ngā mātua me ngā tamariki, he tino kaupapa pea tēnā e, i whakatauirahia e, e, e koe ana me te noho ngātahi o tō pāpā ki te tere mau i a ia te reo, ā, i pērā mō te nuinga o ngā mātua. Kia mahara hoki tāua te nuinga o ngā mātua i taua wā, he, he reo kore he, o, o rātou i taua wā, nē? Āe, um, arā tonu ētehi he reo Māori ō rātou, nō reira ko ētehi o aku hoa i te kura, um, he, he reo Māori hoki uh, i te kāinga. Mm. Engari, āe, he, he nui ngā whānau uh, i pērā uh, i waenga i a mātou. Mm. Um, nō reira, āe, he hua nui, he hua nui tērā. Ka mutu, mm. taku, taku irāmutu, te pōtiki, toru tau te pakeke, um, kaha, o rāua tahi ko tana, ko tana tungāne, kaha ki te, te whakaako, um, i, taku, i taku pāpā. Nō reira, i roto i ngā tau, kua kōrerohia um, tēnei mea te ako i te reo. Ana, kua ngana mātou ki te whakatenatena i taku, taku pāpā uh, kia kuhu atu ki, ki ētehi akoranga. Oh, pāpā, haere pea koe ki te ako i te reo. E kāre ia e tino, e tino rata uh, ki te noho ki te akomanga me ērā momo. Kei te pai. Engari aku, um, aku irāmutu, ā, i te nuinga o ngā mutunga wiki, ka noho ki te taha o aku mātua, ka ngana rāua ki te whakaako i ētahi kupu hou, ā, ki taku, ki taku pāpā. Engari ko te pōtiki ka kaha hoki ki te, ki te ā, whakatikatika i a ia. Tērā he wā i te, i te pānui pukapuka rāua, ka tīmata a pāpā ki te, ki te pānui, and ka kī ia, e aua, he, ko te, te um, moana, he, i hē, i hē tana, whaka, tana whakahua i te kupu moana. Ka, ka rongo au, tahi au ka rongo i te pōtiki. Kaopapa, it's not moana, ko te moana kē. Nā, korero mai, moana, ka tīmata, ka tīmata tana, tana whakaako i taku, i taku pāpā. Nō reira, ki a au, katoa ērā he hua o mm. Ko te tupu mai i tētehi taiao e noho Māori ai, e noho matua ai mm. te reo Māori ki ēnei tamariki. Kāre ēnei tamariki e mōhio, um, koinei noa te ao um, e tupu mai nei rāua, um, ka mutu ki a rāua, he reo Māori te ao katoa, he reo Māori ngā tāngata katoa, nō reira ka āhua ohorere rāua ki te kore ētehi e, e mārama ki, ki wā rāua kōrero, ki te kore ētehi atu e kōrero Māori, um, e aha rānei, nō reira, āe. Āe. E, kia kapohia ake au tētahi wāhanga o tāu kōrero mō te āhua ine i ngā hua. Ā, ko te āhua wai, o, o te wairua o te tamaiti, ā, ko, ko ngā kare ā-roto, ā, tētahi āhuatanga ki tā tāua, ki a tāua ki, a, ki te Māori, ehara i te mea i, te, i whai rānei koe i ngā kaupapa ine ā, o te ao Pākehā. Kōrerotia mai mō te, te ine i ēnei hua. Koirā pea te mea uaua e hoa, ko te ine. Koirā pea te raru. Ka uh, noho tātou, ka ngana ki te kī atu, me pēnei, me pērā. Uh, ki te kore e, e taea e koe te whakaatu mai i te nui o ngā tauira e eke ana ki tēnei taumata, ka kore koutou uh, e, e angitū, e rāmomo. Um, Nō reira, koirā pea tētahi o ngā take matua i hua mai ai taku, taku rangahau. Kia hoki ake au uh, ki te whakaaro ki te wā, tērā wā i mua uh, i taku kuhu ki ēnei mahi. Nōku i te kura i kaha rangona ngā kōrero uh, mō te koretake o ngā, well, kāore pea, hara pea i te mea, te koretake, engari he nui ngā kōrero i rere haere mea ana kāre ngā, ngā kura i te eke ki ngā taumata e tika ana, kāre rānei ngā tamariki kura kaupapa e eke. Um, mahara nei au ki tētehi uh, whanaunga, taku pāpā, ka mea mai ki a au, te kura tonu au, ka pātai mai tētehi rā, oh, ko, kaha koe, puta nei te kura kaha, ka mea atu, oh, ko te haere au ki te whare wānanga o Tāmaki. Tana, tana kōrero mai, tana pātai mai ki au, ah, ka whakaaetia rānei koutou? Ā, ngā, ka whakaaetia rānei ngā tauira kura kaupapa ki ngā whare wānanga? Ka pēhea tā koutou uru ki ngā mahi mēnā ko te reo Māori te reo, te reo matua? Nā reira, i au i te kura, he, he, he nui ngā kōrero pērā i rere haere me taku whakaaro, hika, ēnei, ēnei whakapae a te hunga rāwaho, kāore he hua o te kura, ā, me ō rātou kōre, wā rātou kōrero mō te kura, whakaaro au, tino rerekē ēnei whakaaro ki ngā wheako um, e, wheako, e, e wheakotia ana e au uh, i, i tēnei kaupapa. Mm. Nā reira, um, tae ana ki te wā o te, i, i te wā i kuhu atu ai au ki ēnei mahi, whakaaro au, well, Mēnā kāre au i te whakaae ki ngā kōrero mō te angitu, me ngā kōrero mea ana me eke ki te taumata tuatoru o te NCEA, me pēnei, me excellence, me aha rānei, me kairangi. Mm. Uh, mēnā kāre au i te tino whakaae ki tērā, me aha? Mm. Uh, ko tāku, um, me kapo ake uh, i ngā kōrero ake a te hunga i tupu mai uh, i tērā kaupapa. Me kōrero ki te hunga nā rātou te kura i whakatū, e puta ai ngā kōrero tika um, mō te kura. Um, I runga i tērā whakaaro, mā, tērā, mā tēnā me tēnā kura, um, o rātou ake kura e kōrero. Um, nā reira, koia pea te take i, i aro au ki tēnei kaupapa. Ki a au, E kore e taea te āta ine, te whakatakoto rānei ētehi paearu mārō nei e mea ana ki te tutuki i a koutou i tēnei, kua ea i a koutou tēnei mea te angitū, engari kei te āhua o ngā kura, kei te āhua o ngā horopaki, kei te āhua o ngā whānau ka whai wāhi atu ki ngā kura, kei te āhua o ngā whāinga o tēnā me tēnā kura ngā tino tūtohu angitū mō, mō, mō ērā kura. Um, āe. Mm. Ka rawe nā, tēnā whakautu e, e Jen. Uh, e karo pea, he hoi anō. Rawe, rawe tēnā whakautu mō te āhua o te ine. Nō reira, koia ten tonu uh, tā tātou e whai nei, uh, kia Māori ake ai te kaupapa ine uh, i a tātou kaupapa, i a tātou rangahau. Hoi nō rā tēnei te inoi ake ki te hunga kua huri mai, kia tonoa, kia tukua mai e koutou a koutou pātai, mā māua tēnei ko taku hoa, Kelsey, e noho mai nei ki taku taha tōtika, e āta tuku ēnā whaka, ēnā pātai hei whakautu mā, mā Jen. Nā, tāku e, e, hei. Ko te wāhi ki a tāu ināianei, Jen, ko te, ko tēnei mea te kura. Uh, tēnei mea te kura e mōhio ki roto i te ao Pākehā he, he, he whare, he momo whare, he tuanui, he pakitara, o ngā tara ā-whare e noho nei tātou, he momo whare. Engari, ki a tāua te iwi Māori he whānui ake te kura, māu pea ngā whakamārama mō tēnei ki te ao Māori, ki te tirohanga Māori, ki te whakaaro Māori, he aha rawa tēnei mea te kura? Oh, kei te, i pānuitia e koe te taitara o te tuhinga i te tīmatanga, ana, ko te kura pea te kupu i, i kaha te puta mai. Mm -hmm. uh, āe, he nui ngā whakamārama mō tērā kupu. Tētahi taha ōna, āe, ko te kura, mm. te whare, ērā momo. Mm. Ko te mm. kura, uh, he kupu anō tērā nē, mō ngā, ngā taonga. Um, ko te kura, te raukura rānei. Um, uh, nō reira, i te horopaki o te kura kaupapa Māori, mm. i tōia mai tērā kupu i runga anō i ōna matatini. Uh, nā, ko te whakaaro, um, te kura kaupapa Māori, ehara i te kura noa nei, te kura whare ako nei, mm. engari he nui ōna kura, he nui ngā kura um, o te kaupapa nei, ka puta ki ngā tauira, Ko ērā tauira, he kura anō, he raukura ka puta i ngā kura. Nō reira, i tīkina tērā kupu i runga i tērā, i ērā rau whakaaro me kī. Me te hiahia kia, kia kī atu ki te iwi, mm. he, he nui ngā kura kei roto i ēnei, i ēnei kura, he nui ngā kura ka puta i ngā kura, um, nō reira, kei noho tātou ka kī atu kotahi noa te taumata o te angitu. Um, me aro ki ngā kura whānui uh, o te kaupapa. Um, ai, he uaua, e, Mm -hmm. Koia, nā reira, te, te taitara o te tuhinga, uh, he kura hāpainga, he kura waka, ērā mea katoa, e kīa ana, ko te kura, te kura kaupapa Māori, he kura e hāpai ana uh, te iwi Māori whānui, i ngā tauira i ō rātou whānau, e hāpai ake ana i te reo, ērā mea katoa. He aha atu anō, he kura waka. Ā, ko ngā, ko ngā hua, ka, ngā, ngā akoranga ka puta i tērā kura hei waka. Mm. Ā, e, e, ā, puta ai ngā, ngā raukura ki te ao whānui. Ā, he kura kōrero, ana, ko ngā kōrero ērā, ko te reo tērā, ko te āhei ki te kōrero reo Māori, koirā tētahi o ngā kura ka puta i te Kura Kaupapa Māori. He kura huna, ā, e kī ana, Ā, he nui ngā kura, ā, ngā kura huna o te kaupapa kāre pea e kaha kōrerotia, kāre pea e kaha mōhiotia ana, ā, i te horopaki o te angitū kāore e kaha inehia ana, e kaha arohia ana rānei, ā, mēnā e kōrerotia ana te angitū. Ā, ana, ko te he kura kura e mea ana, āe, he kura, engari arā noa atu ngā kura, ā, e, e titi ana ki tēnei, ki tēnei kaupapa. Me kī, kāre he mutunga mai o te kura, nē? Tika. Ka mutu, āe, puta ana te, puta ana te, te tauira hei raukura, hei raukura, um, ko ngā kura, um, whera nei tāku e kōrero nei, ko ngā kura, ngā akoranga katoa, ka, um, hei, hei, āhuru mōwai mōna, hei kākahu mōna, ka puta ana ia ki te ao. Mm. Um, ana, kāre he, he, he mutunga, āe, tika ana koe, ka haere tonu rātou ki te ako uh, i ngā kura katoa o te ao whānui. Mm, tēnā koe whakaara ake ana i ngā kura rau, i ngā kura tini, uh, hoi nō rā, ngā kura uh, kei te ao whānui, kei roto i o tātou hinengaro, kei roto i o tātou whatumanawa. Arā te pātai kua ara ake i a Mera uh, Penehira uh, e mea ana, me pēhea tātou ngā kaimahi o roto i ngā whare wānanga e whakarite i o tātou nei wānanga kia pai ai ngā raukura? Koirā te pātai o ngā pātai e Mera, ko tāua kei ngā, kei ngā whare wānanga e mahi ana. Um, me te tika o tērā pātai. Um, me, ko tētahi o ngā, o ngā uauatanga nui ka pā ki ngā, um, ki ngā raukura, ka tae ake ki ngā whare wānanga, ko, he, he rerekē rawa te taiao. Um, ka mutu, kia pono te kōrero, he Pākehā rawa te taiao. Mm. Um, nō reira, me, ki au, me whai wāhi atu ngā raukura ki ngā whare wānanga hei kaimahi, ā, e, e whai pou whirinaki ai ā, wā tātou, wā tātou tauira. Ā, kia whakaaro noa au ki ngā tauira ā, i Te Whare Wānanga o Tāmaki, e hia kē nei ngā raukura ā, nō ngā kura kaupapa Māori kei te whare wānanga, ka tau mai ki taku tari, ahakoa ā, ehara, ehara i te mea he tauira nāku i roto i ōku karaehe, engari ka rongo kōrero rātou, āe, i, i kuraina hoki ia i te kura kaupapa Māori, me he raru ka hua ake, ka tau mai ki a au. Um, i te korenga o rātou e, ētehi wā e, e rata uh, ki ētehi atu o ngā, uh, ngā kaimahi uh, i ngā whare wānanga. Ka tahi, ka rua, me Māori ake te taiao i ō, rata, i ō tātou whare wānanga. Um, engari e taea ai tērā, me aro mai ngā kaiwhakahaere, ngā, ngā rangatira e whakahaere nei i ō tātou uh, whare wānanga. He uaua, he uaua te kuhu atu uh, ki ngā whare wānanga mēnā kāore he uh, karekau he he wāhi hei whakaāhuru, he wāhi Māori hei whakaāhuru i ngā, i ngā tauira. Nō reira, kāre au ngā, ngā whakautu katoa. Mēnā i pērā, um, o, kāre kore, kua rerekē uh, te āhua o ngā, o ngā whare wānanga. Āe. Me mihi rā ki tēnā pātai, tē taea te whakautu i roto i te wā poto, hoi anō kāre kore he whakaaro anō o tātou ki taua pātai, e, me pēhea e Māori ake ai, me kī, o tātou whare wānanga. Kei reira pea te pātai anō hoki. Ko koe tēnā e whakatauira ana i te huarahi i roto i te whare wānanga o Tāmaki. Nē? E tika ana tērā, he pēhea rawa mōu ake, kua puta mai koe i te Kura Kaupapa Māori, Wharekura Māori, nā, tō whakawhitinga atu ki te, tētahi whare wānanga tino Pākehā nei, uh, me tō ahurea mana motuhake, tino rangatiratanga, uh, he pēhea tō noho atu, pēhea tō āta wāwāhi ngā ngaru pupuke o Kaikiri? Wow, e hoa, yeah. I mua i taku haerenga ki te whare wānanga, mm. pono, kāre i pīrangi, kāre i hiahia mm. uh, kuhu ki te whare wānanga o Tāmaki. Uh, o te whare wānanga, kāre, kāre i hia, i, i hia noho atu ki te kura. Um, he pērā rawa nō taku uh, aroha nui ki tērā, ki tērā kāinga tuarua ōku. Hoi anō, mm -hmm. um, nā, i whai au uh, i te, te BA BCom, nō reira ko, you know, te accounting me ērā momo, nō reira ko te nuinga o ngā tauira i ērā marau ako, uh, hara i te Māori. Uh, nō reira, te nuinga o aku, aku karaehe, ko au me taku kotahi te nuinga o te wā, um, i, i ērā karaehe, engari i ora au uh, i ngā tauira Māori o te whare wānanga, uh, te rōpū uh, o ngā tauira Māori. Uh, I waimarie hoki i taku tuakana uh, i te kura ture ia i taua wā e ako ana, nō reira, nāna ahau i, i poipoi, um, i whakawhirinaki atu anō hoki au ki ngā kaimahi uh, i te tari Māori. Um, Āe, na, i, i waimarie au, hoi anō, e mōhio ana au, he nui ngā tauira kāore, ā, kāre i pērā rawa te waimarie. Ā, nō reira, ko tāku he, he ngana ā, ki te, ki te manaaki, ki te poipoi i a rātou, ā, ki te tohe, ā, mō rātou te take mēnā e tika ana, ā, kia pērā, Ā, ka mutu mō te wāhi ki aku, aku mahi whakaako, ā, i tēnei tau kua tino, ā, mārō taku whai kia whakaritea mai he akoranga, hara i te mea he akoranga motuhake mā ngā, ngā raukura, nō ngā kura kaupapa Māori, engari he akoranga āhua motuhake mā te hunga, ā, e ā, mōhio kē ana ki te kōrero Māori me ērā momo. Nā, nā, ko ngā raukura, ā, ētahi o ērā. Nō reira, āe, e, he nui tonu ngā mahi e hoa hei, hei whakatutuki mā mātou i roto i ngā whare wānanga. Āe, ko reira, ā, tēnā koe whakatauira mai nā i, i ētahi, ā, hua hei, hei kai, ā, mō tātou hinengaro. Ā, mō te hunga ngā raukura kātahi nō ka puta mai i ngā kura kaupapa wharekura, Nā, kei, kei tētahi taumata kē. Nē, e, kei te kounga tonu o te reo. Ki a koe nā, kei waho, kei ngā whare wānanga, e taea tonu e ngā whare wānanga te whakatau i ngā, i ngā akoranga e rite ai mō tēnei whakatupuranga e, e, e Jen? Koirā te wero Koirā te, te wero nui. Um, ka mutu koirā hei, hei aronga mā mātou. Kāre au i te, i te mōhio ki ngā momo kaupapa e, e whakaakona ana i ngā whare wānanga huri i te motu. Mm. Engari koirā te, koirā te wero nui. Ka mutu, um, i roto i, i te whare wānanga e mōhio ana au, he, he tokomaha ake te hunga e tono ana kia ahakoa ngā marau rerekē, ahakoa he ko te reo Māori, ahakoa ko te mm. ko ngā akoranga pakihi, ko te pūtaiao, he aha rānei e tono ana kia tuhia wā rātou aromatawai me ērā mea katoa ki te reo Māori. Nā, e tino kitea ana a, te, te ruarua, te torutoru rānei o ngā, o ngā kaimahi reo Māori i ngā kura a, i tō mātou whare wānanga. Te nuinga o te wā karekau. Nō reira, Ka, ka tono atu te tauira kia tuhia te aromatawai ki te reo, ki te reo Māori, kua mate rātou ki te kimi uh, i tētehi atu hei māka, hei whakapākehā rānei uh, i ngā kōrero. Nā, e, he mea whakamiramira tērā i te mm. torutoru o ngā kaimahi reo Māori, ngā kaimahi Māori hoki uh, i te whare wānanga. Nō reira, he mea nui tērā hei whakatika uh, mā tō mātou whare wānanga. E huri ai ki taku pātai i āta whakapoapoa i mua i tata nei mō te whare wānanga a Hoani Waititi. E koe. E tika, e tino eke ai tēnā wāhanga o tā tāua kōrero, e rite ai ki ngā hiahia o ngā tauira o ngā raukura, nē? Āe, ka mutu i au i te kura i puta ngā kōrero mō tētehi whare wānanga. Um, kia tū ai tētahi whare wānanga ki te marae. Um, ki te tutuki tērā whāinga, mm. uh, āe, koia pea te, te hei kōpaki uh, i te kaupapa. Mm. Nē, ka tīmata mai, ka, ka tau atu ana te tamaiti, mm. um, ka pēpē ana te kōhanga reo, uh, a tōna wā, ka puta i te wharekura, ka piki te taiapa, te whare wānanga, nā, kore pea e, e wehe uh, i te marae. Mm. Uh, te ātaahua o tērā whakaaro. Ai. E, e, kei reira hoki ngā tūmanako me ngā wawata, uh, me te hao o te ngākau e tutuki ai tēnā kaupapa, e tino Māori ake ai te ara hīkoi uh, o, o, o ia tamaiti i roto i tōna ao Māori. E, nā te mea, e kore pea, e, e whakapono ana koe e tutuki tō tāua ao Māori i roto i ngā whare wānanga e tū nei i tēnei wā nei? Hāunga ngā whare wānanga Māori, engari ngā whare wānanga auraki, e kite nei i te āhuatanga, e rongo nei ngā āhuatanga e koropupū ake ana i roto i te Whare Wānanga o Waikato i tēnei wā, hei, hei ia mō tā tāua kōrero. Āe, ka aroha, ka aroha uh, o tātou whānau i te Whare Wānanga o Waikato. Ka mutu, hara, whakapono ana au, hara i te mea ko rātou anake, kāre kore e rangona ana e rātou āhuatanga i ngā whare wānanga um, huri uh, i te motu. Um, nā, ahakoa e kī ana au, you know, ka, te, e kōrero ana au mō te ataahua o te whakaaro, ka kore pea te tamaiti e wehe i te marae i te mea ka, ka wātea te kuhu i te kōhanga reo, ka haere tonu atu ki te whare wānanga. Mm. Um, ki a au, he mea nui tonu, kia pakari tonu te tū a te raukura a i te ao whānui. Um, kāre au i te kī me pare rawa te ao Pākehā ki rāhaki, i te mea, uh, kai te āhua o te ao e noho nei tātou, me, um, me taea e tātou te whakawhiti uh, me te hīkoi uh, i ngā ao e rua. Nō reira, ki a au, he pai ake um, te noho ā, well, he pai ake kia noho tonu ētehi kai, kaimahi Māori nei ki ngā whare wānanga Pākehā, ā, mm. i te mea, kei kō tonu ētehi o ā tātou, o ā tātou tauira, o ā tātou, um, ngā uri Māori kei ngā whare wānanga tonu. Mm. Uh, nō reira, i te mutunga iho ki au, me, ina, ina ka pakari, ki te pakari te tū i te ao Māori, mm. ki te māia te tangata, ki te mōhio te tangata ko wai ia, nō hea ia, ērā tū āhuatanga katoa, ahakoa ki hea haere ai ia, mm. hakoa ngā taero a Kupe, hakoa ngā uauatanga Ka pā ki a ia, ā, ka mōhio tonu ia, na, kei te pai, ka hoki atu au, ā, ki, ki taku ao Māori, hei reira au, ā, whai kaha anō ai. Nō reira, kāre au, kāre au e, e tino hiahia kia kī ake, me tupu, me, me whāngai, me whakatupu ā tātou tamariki ki te ao Māori, me whakaako rātou, ko te ao Māori anahe te ao. Um, I te mea, te ao e noho nei tātou arā noa atu ngā tūāhuatanga ka pā mai. Hoi anō tā tātou he whakapakari i a rātou e pai ai tā rātou kuhu atu ki ērā ao, me te takahi i ērā ao, ā, i runga, i runga tonu i te mōhio ko wai rātou, nō hea rātou. Ki te mau tonu ki tērā, ki a au, ā, ka pai tonu, ā, ka pai tonu ā tātou tamariki. Āe, tēnā koe e paihere nei ngā ao e rua. E, ko te Muriwai tēnei o te ao Māori me te ao Pākehā e, e hono ngātahi ana. Kia, kia kōrero ake tāua mō te, mō te, mō ēnei o ngā ika ā-whiro kua honohono mai ki tā tāua wāhanga. Kāre kore, kua, e, e āta Ā, me kī, ngaoki ana rātou i roto i te ao mātauranga Māori, e, kua tīmata rānei rātou ki te whakakao kōrero, ki te rangahau, ā, me pēhea te, te whakatakoto, te whakaraupapa rānei i, i tā rātou e, e rangahau nei. Nā, he aha tāu ki a rātou? Ā, kupu, ā, whakaaweawe, ā, whakahīri i a rātou. Ki te hunga e whakaaro ana ki te, te tuhi te reo, te aha rānei, he aha? I roto i tō tāua reo, e, e, e whai ana i tō taua huarahi, ko te rangahau, ko te āta rangahau ki roto i tō tāua reo Māori. Arā noa atu ngā momo kaupapa ka rangahaua e rātou, engari he aha tāu kupu akiaki, whakatenatena i a rātou, rātou kei te whakaaro, rātou katahi nō rānei ka tīmata. Whāia, ka tahi. Ā, ko tāku, ko tāku, ā, ki ngā, ki te hunga ka whakapā mai ki a au me te kī, ā, kei te whakaaro au ki ēnei mahi. Ko taku kōrero matua ki a rātou, whāia tētehi, ētehi rānei, ā, kaiārahi, pakari, ā, hei pou whirinaki, ā, nō reira, ki a au, Matua rā ko tērā. Whāia tētehi, ētehi rānei ka āta tautoko i a koe. I te mea, ā, tēnei ara rangahau, te, hakoa paerua, hakoa kairangi, te nuinga o te wā ko koe me tō kotahi. Nō reira, ā, whāia te kaiārahi, ngā kaiārahi, ā, pai. Ā, mō te taha ki te, ki te reo Māori, ki te tuhi i te reo Māori, ā, ka āta kī atu au, you know, kia mōhio koutou he, he āhua torutoru tonu ā, ngā, o te hunga kua pērā, nō reira, hara i te mea he nui ngā tauira um, hei, hei whai māu, um, nō reira me tino uh, Me mōhio ki tērā i mua i te whakatau, ā, ka, ka tuhi i te reo Māori. Ā, ko te painga atu mēnā he reo Māori tētahi o ō kaiārahi, ā, e, e mārama pū ai ā, ia ā, ki tāu e, e whai nei. Ā, me āta whakaaro, ki te whakaaro ki te āhua o te tuhituhi, me āta whakaaro uh, i mua i te tīmatanga, um, ka pēhea tō whakatakoto i ngā kōrero. Nā te mea, hara i te mea kua puta ētehi tohutohu e āta kī ana, mēnā koe e tuhi ana ki te reo Māori whāia tēnei kua pai koe. Um, kāre anō kia pērā. Nā, i roto i ngā tau kua kite au i ētehi tauira rerekē, ko ētehi, ko au tētehi mō te wāhi ki ngā kupu ake a tētehi atu, ngā quotes, mm. i, mēnā he reo Pākehā i waiho noa ki te reo Pākehā. Um, engari ētehi atu, ētehi atu ka whakamāoritia. Um, nō reira whakaarohia ērā momo āhuatanga katoa me whakatau uh, i mua i tō, i tō tīmata uh, ki ērā mahi. Whāia hoki, um, Mēnā e taea ana, whāia hoki he hoa e, e aru ana i te, i te, pae, i te paerua, i te kairangi, um, reo Māori nei, e whai hoa um, whakawhitiwhiti kōrero, whakawhitiwhiti whakaaro. Um, e whai hoa ai koe a, i, tērā, i tērā huarahi. Um, Kia hoki ake ngā mahara ki te wā i, i te whakaaro au ki tēnei kaupapa, arā tonu ētehi pou nō ngā pou whare wānanga nei, i āta kī mai ki a au, ā, he aha koe e tuhi nei i te reo Māori, me āta whakaaro tērā, tērā whakatau. Um, āe, me, me whakatau i te mea, ko tētahi o ngā uh, whāinga matua i te ao mātauranga, nē, ko te tuhi kōrero ā-tikara nei, ko te whakaputa i ō, i ō rangahau. Nā, ko tā ētahi mai ki a au, um, ki te tuhi koe ki te reo Māori, he torutoru noa te hunga ā, ka whai wāhi ki te pānui i ō kōrero. Ā, kāre koe e whai wāhi ki ngā hautaka, ki ngā journals, ā, i tāwāhi, o tāwāhi, ā, me ērā momo. Nō reira, arā te, te hunga i, i whakatūpato mai i a au. Ā, hoi anō, he upoko mārō ai, kāre au i paku whai, kia pono, kāre au i paku whai whakaaro ki te tuhi i te reo Pākehā. Nō reira, hakoa ngā kōrero mai a ētehi, ko te reo Māori tonu taku, taku whai, ahakoa te aha. Ko te reo Māori te reo mātāmua e mātāmua ai. I te whakaaro anō, kua whai wāhi koe ki te whakaaro kia whakapākehātia tō tuhinga, kia noho tapu rānei ki te reo Māori? Um, e kore pea e whakapākehātia te tuhinga ake, te tuhinga whakapae, uh, engari te, te tuhi pea i ētehi kōrero, ētehi wāhi kōrero i te reo, i te reo Pākehā, engari e kore pea au e tahuri ki te whakapākehā uh, i tērā, ka roa, e hika, e, roa, he roa rawa. Nā, i a koe e kōrero ana i ngā pou whakawhirinaki, i ngā pou ārahi, he, he, he nui te hunga whērā i a koe e, e arataki ana i a tāua raukura uh, ki te reo Māori? Kao, um, kao. Uh, hara i te mea he, he tokomaha rawa. Mm. Um, engari, hara i te mea, um, ko ngā i te mea me noho hoki um, ngā pou whirinaki katoa hei, hei kaiārahi ōkawa nei. Mm. Engari, ko tāku whāia ētehi hei, hei hāpai i a koe. Nō, ko rātou te hāpai o, nē? Nō reira, mm. te whakaaro au ki, ki tōku ake um, huarahi, ko taku tuakana tētehi, uh, hakoa kāre pea ia i hiahia, i noho mai ko ia. Uh, ko ia hei, hei hoa uh, wānanga, hei hoa whakawhitiwhiti kōrero, ko ia hei kaipānui uh, i te āhua o aku kōrero, me te kī mai, ah, maroke tērā, whakakorehia tērā, te, te hā atu rānei. Ko taku tuakana tērā. Engari, ko, ko māua māua. Engari, i tua atu ea, ko taku kaiārahi ake i tino waimarie au uh, i te murumāra. uh, i te wā i a ia. Mm. Ko ia pea taku kaiārahi matua, nāna hau i tino uh, manaaki, i tino āki. Uh, I tērā wā, i te ako hoki au, uh, tino waimarie au i te ako hoki au, uh, i ngā kura reo, uh, i te panekiretanga, ērā momo, nō reira i whai wāhi tonu au ki te momo i a, i a Tīmoti mā, mena he pātai, pātai āku i tērā wā. Um, engari i tua atu i tērā hunga mō te taha ki te, ki te reo, Um, whāia hoki he pou whirinaki e, e mātau ana, e mārama ana ki te āhua o te ao mātauranga. Um, I te mea, koira pea te, te mea uaua, ko te takahi, uh, ko te whakatutuki i ngā paearu ā-whare wānanga nei, ā-tohu kairangi nei. Nā reira, ko, ko Jenny tētehi, um, i tino whakawhirinaki atu au ki a ia i runga i taku mōhio, uh, mm. ko tino waia ia ki tērā ao. Ka mutu, uh, i te tau, uh, te ono marama pea i mua i taku tuku, i taku tāpae, i taku tuhinga, um, i whakawhiti au ki te Whare Wānanga o Tāmaki mahi ai ki tō Jenny taha. Nō reira, i tino waimarie au ki tērā, um, ki tērā momo. Nō reira, āe, koirā pea taku, aku kupu tohutohu matua ki te hunga e whakaaro ana. Whāia, hoi anō, um, whakaritea mai tō kāhui, whakaritea mai te hāpai ō, uh, i te mea, uh, he wā ōna ka, ka mokemoke te haere, ka uaua ngā mahi, uh, mā tērā hunga koe hei, uh, hei tautoko e tutuki ai i a koe um, tāu e whai nā. Kia ora, tēnā koe ērā kupu akiaki whakatenatena i a tātou. Hoi noa he, he pātai whakamutunga me te tuku anō kia, ki te hunga e huri mai nā ō rātou mata, ō rātou kanohi, ō rātou taringa. Kia tonoa mai e koutou ā koutou pātai i mua i te kapenga o tēnei o ngā wāhanga whakawhitiwhiti kōrero a tāua e Jen. Me, me pēnei pea hei, hei whakakōpani ake i ā tāua kōrero me ō tātou whakaaro ki te wāhi kotahi nei. Āe, he haerenga mokemoke, he ara mokemoke tēnei e tītakataka nei tātou, te hunga Kāre pea he pou whirinaki, mahia haere ai kia riro, kia whiwhi ai i a rātou, kia pā ai rātou ki tētahi pou whirinaki. He huarahi pea mā, mā tēnei tūmomo pourewa, tēnei tūmomo mā mai pea, mā wai rānei e, e tautoko, e, e tauawhi. Āe, ko te, ko te, ka aroha tērā hunga i te tuatahi, ka mutu, um, e āhua, kei te mōhio au ki ētehi kāre i, i āta tautokona i a rātou e, um, e whai ana i ngā mahi. Nō reira, ka aroha tērā, koirā au e kī nei me āta whakarite mai tō kāhui i mua i tō, i tō tīmata uh, ki te whai i ērā, i ērā mahi. Um, engari, āe, ko te kupenga o mai tētehi o ngā tino um, wāhi e whai tautoko ai te tauira. Um, ko ngā kāhui i ngā whare wānanga ake, engari ka hui anō um, a mai ki Wairaka, a mai ki Tāmaki, mai ki Aronui, ērā mea katoa, ka hui tahi rātou ia te tau, nō reira, um, ko tāku me, me toro ki ērā kaupapa, me whai, uh, me whai i ērā kaupapa, me tūhono atu, me whai hoa, ērā mea katoa, ke kaua e, um, e noho ko koe me tō kotahi. Um, mm. Kaua e toremi uh, i ngā wai hohonu rawa i ōna wā, ngā wai hukahuka rawa atu i ōna wā uh, o te ao uh, rangahau o te ao mātauranga. Mm, tēnā koe, Jenny. Otirā, he kōrero whakamutunga tāu i mua i tō tāua kapinga? Kao. Ko te tūmanako i whai hua ērā kōrero. Uh, he rawe te kite, kia ora Cherie, rawe te kite atu i a koe e hoa. Ko te tūmanako kei te pai tō, tō tuhinga, uh, e, e rikarika ana te ngākau ki te pānui i ō kōrero, ka tae mai ana ki a au. Uh, hoi anō e, e mihi nui atu ana ki a koutou. Otirā, um, uh, Jen e kōkiri nei i tēnei, i tēnei kaupapa uh, hei kaupapa wānanga mā Maiki Wairaka. Nō reira, āe, ka mātua pea i ēnā kōrero āku i tēnei ahiahi nei. Oh, ka nui te hira o ngā whakawhētai whakamoemiti atu ki a koe, Jen, nāu i, i hora mai i ēnei kura huna, i ēnei kura nui, i ēnei kura roa, kura tiketike uh, mā tātou katoa. Nō reira au ka, Ka mihi atu ki a koe, ki tō whānau, ki ō irāmotu, ki tō tuakana me tō tungāne tae noa atu ki tō whānau whānui, ki ō karangatanga maha. Mai i a mātou tēnei o ngā wai a te tūī, otirā ki te hunga kua huri mai, ki te te pīkarikari mai o koutou na taringa, tae noa atu ki a koutou kei mamao, kei tawhiti, hoeno rā tēnei te te tākai ake i tā tātou takapau whāriki kōrero e hoki ai ki te koko o tō tātou whare kōrero, tēnei o Te Whare Wānanga o Wairaka, mai ki Wairaka, te kupenga whānui o, o mai e, e whakatōpū nei, e whakairi ake nei te kete kōrero ki te tara o tō tātou whare. Tēnā koutou, otirā tēnā koutou, kia mutu ki tēnei o ngā ruruku potopoto nei, unuhia, unuhia te pou tapu, te pou mua, te pou roto, te pou wharaua, he aturangi ka mamao, heke, heke, heke i Oarangi, e Arangi Taiwhiwhi i te ara o, o ngā toro, e whano ki te pō, ki te pō nui, ki te pō roa, te pō matererau he pō whai ariki, e ko tō tātou waka tēnei o te mātauranga Māori ka eke, ka eke ki Panuku, ka eke ki Tangaroa, whano, whano haramai rā te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora rā. Ngā mihi. Kia ora. Kia ora rā.